Ti Masakbayan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Parikot ko ni ading mo. Apay nga taarwam na ti mangisangpet iti di na kukwa. Sigurado alinibas na dagijay. Anya ka di man ang tinsangpet na, nang. Nabnabsog tibag na nga imbati na sa rimwar. Kinitak no anya tilinaon tibag na. Ket agduduma a notebooks ti kaadalan na. Ay, An-anuan na ngay dagijay. At dapay nagnagan ti kaadalan na. unay mutten ti kabsat ko. Sapay ko mata agbaliw mutten. Nupod no akas day ti aramid na, nanang. Wan nga rudan ako, tani. Kababaing ti kasjay ngar aramiden na. Imbag ta simmangpet ka nanak ko. Apay aya nga agisangpet ka iti saan mo ako kwa. Anya man ang tinakita yung insangpet ko, nanang. Ado tinakitak a notebooks ijay bag mo. Kaasimot ti akin notebook kadagi jay. Manumat laang dagijay. Basit laang mat. Uray pay. Kasanon ngay no agri paso dagiti kaadalam. No sika ngay ti alaan da ti notebook na. Saan ka kadimat a masurong? Basit laang mat kunakmanan. Ay naanak ko disiplina am tabagim. Maditikas tang aramid mo. Bimalbalasangan ka nga agala ti di mo mutkukwa. Anyan tulaangan ngay ti bagadaken ka. Notebook laang mat. Basit laang abanag dayjay. Ay na, saan na basit laang abanag dayjay anak ko. Agsakit tinakam ti akin kukwa. Alaam ki din, maibilang abasul dayta. Madlaw ko kat kumarkaro ti panagalaala ni Verna kadagiti saan na ako kwa. Awan, di ka pa kasiksikuran. Di pa'y agriri nagiti akin kukwa, sigakit din ti agriri. Basit labanag na jay. Dayta kat ti madiken ka. Imbes at tulungan ta di anak ta mangikat iti mading aramid na. Panuynuyam mo. Nuang aya, wano kaldeng tinala na, nabalor aya, notebook lang ba? Kita man lakay. Napatag ti notebook iti may isang agad-adal. Tapag-reviewan na dayta. Dagiti na isurat iti notebook na. Pinuwarada siguro isa pinidot nan. May sakamot, konsintidor. Naiwaraman wano saan arumbang nga alaan. Kaasimot ti akin kukwa. Irikap kontirom tayo, namapay adi ka pala rumwar pa eh. Birbiro ko tay notebook ko, sir. Awan mo tan, kat dadani pa examen. Nang ikabilam ka di iti notebook mo. Apay sa pulam. Adaman dagito inayol na, sir. Kurang mo tan iti may sa notebook. Awan mo ti makitak a notebook kadag iti rabaw ti pangikabkabilan yu iti notebooks yu. Hun nga rod, sir. Pinanawak la itay. Awan ti pag-review ak. Makireview ka lang iti notebook dagiti kaadalam. Asino ngay nga ta tinangala. Pag-review akon ngay. Nabayaga ko na agun onnoy iti panagayat ko ken ka. Ngam dinakmat lasong bata nun, solidad. Pasensyakan. Ngam ingkarik iti bagik, ama sapol ama pagadal ko pa iti kabsat ko ani Verna, sakbay ama ki asawa ak. Saan tayo matapan na asawa ti kidkidawag? No di ka sung batang ko man ti panagayat ko. Intun day takasar, ta sa anak mat nga apurado. Masung batang naklakit di, naragsaka kon. Amang ano intun sumbatan ka, kat asawa man ti kanayon mo nga ibaga. Sa anak pa'y anak kasagana ama ki asawa, kunak manen. Ikarik, agurayak, aginggat nakasagana ka na makikalay sa kanyak. Jay, anda ko mamat talagad ko ken ka, Panunutot pa'y. Ipamaysak ko mapay apagadalan ni Verna. Kan kayat ko ama kalepas, sakbay dagita abanag. Kunam anabiit pa'y anapukaw tinutbok mo. Ita, libro man ang tinapukaw mo. Jakman amo nanang. Idi pa'y nga dagtatakaw iti pagadalan mi.
Kanayon nga da mapukaw. Ay kanayon lagit din ang mapukawan ka iti gamit iti pagadalan. Kanayon akmet agumatang. Kung nati may sa akaadalak, ani ka no Verna akaaroba tayo tinakaigam iti librok, sakbay anapukaw. Ah, iso nga tati mangal ala kadagiti gamit mo ijay pagadalan. Kasano nga tama amuak? No asino ti agtatakaw, nanang. Nakita ka pimanaw ni Verna iji balayda, nanang. Inak man iji balayda. Anya ti aramidem ijay no awan mo't ni Verna ako nam. At dalaang kayat ko adoktalan, nanang. Ay kasano ko anak ko. Anya ti aramidem. Ang mga no anya ti pagawatan dagiti kabalay na. Masapol adoktalak. No agpayso nga iso tinangala iti librok. Nangina dayjay a libro. Mala, ingkan. Ay sayang mo't nga agpaiso ti libraw. Kumaa, nusag sa gasot lang ti bayad dayjay a libraw. Nakaumay kamot basang. Awan ni Vernano iso ti masapul mo. Nakita ka pimanaw, nana. Imbaga na, nga adda ka no ti librok, iti ayan dagiti gamit na. Mabalin ka di nga umay ko alaan, nana. Saan kumot nga amo da ita libro basang? Mabalin ka di nga umunagak, nana. Takitaag dagiti gamit na. Sige, umunag ka basang. Day tabasit nga istanti ti ayan ti gamit na. Kitaam dita. Agyamanak, nana. Mala, makaamukan amang kita, taad-aramidak dita kusina. Agda ka dito'y kusina. O sino tinakitak dita salas? Saan mo ta ni Verna? Ni Fe akaruba. Kitaan na kano ti libro na iti ayan dagiti notebook ni Verna. Langgong kaabakbakitan. Apay abinay amang kita kadagiti gamit ni Verna. Kasanon no makita na dagiti inalala ni Verna agamit dagiti kaadalan na. Kuna na mga amin nga imbaga kano ni Verna kitaan na ti libro na iti ayan dagiti gamit na. Pudno nga ta nga imbaga ni Verna. Imposible. Dagiti gamit ko anapukpukaw. Pencil case, eraser, notebooks, coin purse, panyo, ado a notebooks dagito eh. Adapay nagnaganda. Alaag ti libro ka notebook ko. Adda ka di ti libro basang. Adda, nana. Inalakpay ti notebook ko anapukaw. Adda gayam kan kwa na, nana. Saan mo ka ding amo nga adda kan kwa na day ta notebook basang? Saan, nana? Agraman day ti libro. Napukaw. Ngam ada nakaibaga ani Verna tinakita daan na odi ang nakaigam. Kasta ka di basang? Ay, pasensya ka ang balasang ko. Alaag nga rod, nana. Masapol ko ngamin dagitoy. Dagiti daddo maagamit ko ang nakitak ditoy. Saan kon nga alaan? O sige, innakon, nana. Nakita nakit nga rood nagita anday ti ayan ti gamit ni Verna. Di kalakit nagpanunutan. Ngamrumbang laeng nga alaan na takukwa na ka nga road. Masapul na akas iti kunana. Ngam iwaragawag to ti inana at tinakaw ti anak mo nagiti gamit na. Panagkunak kat husto ti inaramid ko. Saan arumbang aguman ti kukwa ti sabali. Ngam may babain ti anak mo agraman da tao. Kaya't mo ka rin awagan da ti anak ta itagtatakaw. Panoy-noyan ta ka di ti anak ta iti madingaramid na. Bimalbalasangan nga agala iti saan namit ako kwa. Si kamot ti masabat ko, Fe. Naggapam ka di? Di tabalayo, manang. Mapukpukaw dagiti gamit ko iti pagadalan. Inalagayam ni Verna. Anya? Ada ka din ni Verna di tabalay? Awan, manang. Nagpakadaak ka ni Nana Norma nga inakitaan ti gamit ni Verna. Iso dagitoy. Kasano nga amom nga ada ka ni Verna? Ada na kaibaga ani ka no Verna tinakita daan na ngala.
Pasensya kan ading ko, ah. San abali, tanga alamon. Embati kong dagiti daddo maagamit ko ang adakan ko na. Hindi pa'y ang mapukpukaw dagi jay manang. Anya dagi jay, ading. Pencil case, eraser, ballpen, panyo, kung daddo mapay. Ada nga minagan ko ngayon surat ko kadagi jay agamit ko. Iso ang mabigbig ko. Day, adamot igga mo a libro ka notebook, anak ko. Inted na ka di matlaan. Awan ni Verna iji balayda, nanang. Ado pa'y ijay ti agduduma agamit ti kaadalan mi. Imbag Tapi nalubusan na ka anang kita. Imbagaklatan nga imbilin ni Verna, nga uray saan. Ay, nagalaasan. Agtatakaw a babae. Mas daawak nga adaken kwa na dagiti daddo maamapukpukaw idi agamit ko. Ay, di mo ka dinadnadlaw. Nga iso ti mangal ala ka dagiti gamit mo. Saan mo nanang? Manipod ita, aday wakday jay a Verna. Rumbang laeng. Kita dagiti gamit mo. Taamangan no adamanen agpukaw. Inala ni Fe dagiti gamit na nga inalam. Anya? Imay dayjay afe dito'y balay? Apay nga intedyo. Damagam akan ni nanang, no kasano nga inala na. Nanang! Ayan nyo! Apay nga intedyo ti gamit ko kanife. Masuron ka nga inala na tigamit na nga inalam. Apay nga inalam tigamit na. Kukwak dagijay nanang. Apay nga intedyo. Imbaga na nga adda na kaibaga nga inalam. Kunana akitaan na kadagiti gamit mo. Apay pinalubusan yo anang kita kadagiti gamit ko. Kukwak dagijay. Impakita na kanyak dagiti nakasurat anagan na kadagitay. Kunana pa'y ako na dagiti daddo mga adda di tagamit mo. Ngamjay laeng notebook kan libro ti inala na. Mistake ti naramid yo. Apay pinalubusan yo akinita na dagiti gamit ko. Anya ka di ti marikrik nam ita anak ko. Masayangan ka, wano nabainan ka, gapoy tinapasama. Amangan no adama di nga ibungat inaramid yo, nanang. Sigurado ang nabainan ni Verna. Wano, masayangan ka dagi jay. Si kaman ti mangibaga anak ko. Madi ka di tinaramid ko. Maawatan kayo, nanang. Mayat ti inaramid yo. Ngam ti parikot, noan niya ti ibungan na ka ni Verna. Kastamot timbaga ni tatang mo. Amangan ka no ichismis ti ina ni Fe tinapasama. Sigurado nga ichismis na. Nalaing ang makimarites dayjay abakot. Ha? Anya nga iti aramidek ita. Ada iti kwarto na ni Verna. Nasakit-lakit di tinakam na. Ngam di na mangarod ko ti libro kan notebook. Sigun iti nabasak, tapno saan ka nung agsakit tinakam ti kasta a tao, ikam ka no iti banag apakaragsakan na. Kas kumaitian niya. Makita mo ita, tinaramid mo. Inuwaras ni Eva ang agtatakaw ti anak mo. Kuna nga minnife nga da kano pamalubos ni Verna amapan na alaan ti gamit na iti ayan ti gamit ni Verna. Naglakad ka nga alilawan. Awan ka naman timbagbaga ni Verna. Panagkunak katawan dakes na iti inaramid ko. Para kanya katrumbang laang dayjay. Rumbang para iti sa bali a tao. Ngam pagdaksan mo ti anak mo. Kasanungay ang mapagbalbaliw ta ti anak ta. No kasta ka mo. Naimbag ta na sabat ka dito'y dalan. Sika agbibigbig. Gapo ka di, ta inalak ti gamit ko iji balayo. Imayak aya ija balayo anangala iti gamit mo. Iji pagadalan tinangalaam iti gamit ko. Adaya inalalak a gamit mo. Uguri man tayo pungot ka man lang. Iba't ang bubog ko! Anay ko! Ano ti makitak ijedalan? Ay, aguray ka man. Mangalak iti pang-aura.
tainakman pang uran da dya babae. Ha? Anya ti makitak ijay dalan? Ay, aguray ka man. Mangalak iti pang-or, tainakman pang uran da dya babae. Hoy! Hoy, babae! Idarom ka iti inaramid mo iti anak ko! Ang dardarad ti kinaramutam! Trespassing day anak nyo! Apay asimrik yung balay me! Inala na kit din ti gamit ko! Kukwa na dagijay nga inalam! Ay, agtatakaw ka! Imbag kay may kayo nanang. Impungot kan kinaramutan na kit din ni Berna. Apay nga impungot na ka? Imbaga na ako kuha na kano ti libro kan notebook ko. At adapay nakasurat anagan ko ijay. Oh, apay ngagtartaray ka. Anya tinapasamakin ka. Kinamatnak ni Nana Eva iti pang-or tatang. Apay kinamat na ka. Why, idarom ko na itang Eva. Sakit din tilukwantis ni nalbagabakbakatan. Imposible a kinamat na kano awan ti makagapo, Verna. Masurunak ka ni Fe. Iso nga impungot kan kinaramutak manang. Anya? Apay ang nagaramid ka manan itinayon ti basol mo. Apay anayon ti basol na ako nam. May saka man. Tatang, amo tayo nga inala ni Verna dagiti gamit ni Fe. Ada nga rod karbangan na amangala. Ita, isupay tinangdangran kan ni Fe, tatang. Alaam day ta libro kan notebook mo ang nasuratan itinagan mo. Tambapanta iti ayan ni Kapitan. Inta agdarom. Ingam, napgas ti rupa ka nakaramutan nanang. Husto! Tapno makita na tinakaramutan arupam. Napgas. Mapantapay iti doktor. Tamangalata iti medical certificate. Anadangran ti rupam. Multa ang dalakit diti awanan bae na babaeng agtatakao. Intang harod iti doktor, tanapgas ti rupak nanang. Nagtadam ti kukuna anang karamot iti rupak. Ay, kaslan tukit di kulduroy tarupam taon. Ay, pabayada kiti nanginati inaramid na. Ay, makaammo na pa'y iti gastos iti doktor kan agas. Kasano ita daytan? Adot kaadalan nyo anang panagnak nga inalam ti libro na. Adda pa'y nagan ni Fe ang nakasurat iti libro kan notebook na. Kunak nurabak ko laang ti panangalak. Tabasit laang matabanag. Anya ita ti pagmulta kan pagbayad mo iti agas. Kastamutan iti doktor. Amumut nga awan trabaho mikin ni tatang mo anak ko. Di ka kumamot ngamin agar-aramid iti saan nga umno. Basit laang mo ti sweldok ading ko. Iso laang ter-aramatan tayo dito'y balay. Ita, kapilitan nga agutangak. Apay ajak maawatan ti bagik. No da makitak, saan ko malapdan nga alaan. Addakan ka amang disiplina di tabagim. Pakaisag makam day nga aramid mo, ading ko. Apay nga adu kada kayo ti mapukpukawan iti gamit dito'y pagadalan. Ado ti nakitak a notebooks, kanda dumapay di balay da Verna, sir. Ado apan nyo. Mabigbig ko, ako kwak di da duma. Ngam saan ko nga inala, sir. kami sir, kanayon nga damat mapukaw. Mabigbig mo kani dagiti kukam ang nakitam ije balay da Verna, Fe? Uwan, sir. Ada istanti ijay anangikan na kadagiti banag nga inalala na. Nalabit nga inalala na dagijay, sir, taadumat. Kat ita, naglangan, tamabain siguro. Kat ibagak kada kayo. Nalabit nga adda sakit na, nga agalalatan itis an ako kwa. Idarum tayon asan, tapusan amarwam. Saan? Itikas di aklas iti sakit. Saan apan ang idarom, ti pan nakarisot na. No di kat pan nakaawat. Awaten tayo kadilatan, nga oray taktakawan na tayo, sir. Saan yu pa'y ahusgaan? No adda pan nakabalin na, kat tulungan tayo. Tapno agbalbaliw, ti kaadalan nyo.
Bagta nasabat ka dito asidag ti pagadalan. Apay, manon nga aldaw asan asimsimrak ni Verna. Ha? Naglanglangan ka di, sir? Ti amo kat sumsumrak. Masapsapa akmat ngamin ang mapanagtrab-trabaho. Bagbagaam, tao may agadal. Sayang, umadanin ti panagturpos da. Sige, tabagbaga ak, sir. At daatap ko, ma'am. Nga agalalatan, itisaan na ako kwa. Kastamo ti atap ko, sir. Kat datayo nga adda iti aglawlaw na ti makatulong kan kwa na, tapno agbalbaliw. Agyaman ak tamaawatan nyo ti kasasaad ti kabsat ko, sir. Un ma'am, kat sapay ko ma, tagbalbaliwan. Kan pakibaga, asumrak ko maiti pagadalan. Madanaga na, tasan meten arumrumar ni Verna. Kanayon nga agkulkulong iti kwarto na. Nabainan wano nasakitan siguro, nanang. Anya nga ro ti aramiden tayo. Dayta nga ron ti parikot ita, nanang. No madipres, maditiit din na kankwana. Ay, nagriigat ti kastoy. Babae pa'y mat nga rod. Ngamno apay akasta ti aramid na. Adda sakit na nga agala. Nakasahan ko alat tani ti lamisan. Ngayon kasla dayo tayan ti panunot mo. Aday bagak kang kawili. Kat sapay la ko mata maawatan na. Anya ka di dayjay. Kasla na dagsan launay. Ni ngamin Verna. Adda aramid na nga agalalatan iti saan na ako kwa. Anya? Kasta ni Verna? Uwan nga ron. Sapay, saan anasaya at no paayon no pabainan ti kakasta? Saan ka di ako mayakay kanya? Gapul ti kas di akasasaan ti kabsat ko. Napudno ti panagayat ko kin ka. Amin anapatigkan ka. Napatigmat kanyak. Agyaman nak nga ron. Taman nakaawat ka, Willie. Agkulkulong latta ka din ni Verna at ita kwarto na. Ada pamabasol ko ken ka. No di mo binayan ang simrak ni Fe, saan ko makastoy? Adda ka di apanoy-noy am ti anak ta iti mading haramid na. Kasano ko maamapagbaliw tano kasta kamot. Napagbaliw mo nga rod, iti inaramin mo. Saan ka di amadikat lang nga rod tinagbanagan na? Ay, agpada kayo adyak matukod a panunutan no anya a klase ti adda di ta panunot yo. Di ka man abakbakitan. Anya nga ita ti mariknam, tagkulkulong ti anak mo. Oh, Willie! Sika ka din dayta? Uy! Si Kamet, Carl. Oh, nabayag dito nagkita. Nagkaadalan tayo ti kolehyo. Ngam italang manan nga kita ta. Wen, dituyak ang mga sursuro. Apa anak ka umay kamot ditoy? Adaman sabsabungak ditoy. Malagip mo ka ni, ti gayem ta amay saitan a psychologist. Wen, guidance counselor iti may sa pagadalan. Apa ka di bro? Jacob Satyar Armak. Adat sa sakit na. Agalay ti san ako kwa. Kayat ko atulungan. Malagip kon, bro. At damat estudyante, akas tati ugali na. Agnagan iti Verna. Ha? Verna matinagan ti kabsat ni Soledad. No kasta, may maysa ti kayat ta atulungan? Masapol nga alukuyok ni Verna mapanagadal tapno makaturpos, nanang. Namin adon a kinasarita. Nga mabain ka no amapan ijay pagadalan. No kasta nga rod, kasauklaan ti principal iti sabali a pagadalan, taumakarlaangan ijay. Padasam akasarita anak ko. Bareng maalukoy mo ti kapsat mo. Saan kat aday taagkulkulong latan di ta kwarto na tararamiden na. Wanang, inak kasarita ni Verna di ta kwarto na. Di mo kadi kayat ti makaturpos iti panagadal mo? Kayat mo kadilaang ti nakakulong di ti kwarto? Mabainak nga agpakita jay pagadalan, manang.
Nakasarita kon ti principal iji sa bali a pagadalan. I-transfer kan ijay. Ag-transferak, manang? Wen ading ko, ngam ikarim kanyak, aliklikam ti agala iti di mo kukwa. Sige, manang. Ikarigatak alabanan daytoy a kababalin ko. Nasayat no kasta. Napatag ka kada kami. Iso at tulungan mo't day tabagim ading ko. Disiplinaam day tabagim. Maaramid ko nga ta, manang. Adamot laeng ken kaday tano kayat mo. Ikagumaam aliklikan ti agala iti saan mo ako kwa. Anya ka di ti alaem a kurso inton agenrol ka iti kolehiyaw. Sa anak pa'y anak ka desisyon, nanang. Matikaw ak iti kurso. Masapol nga agdesisyon kan. Taumadan iti panag-i-enroll. Dua nga min ti pagpilpilyak a pagbalinan, nanang. No saan a psychologist, psychiatrist. Ay, kabailan tayo kadiday ta a kurso, anak ka. Nagnginasamag. Padasag ti agtrabaho, taing inutak ti agadal, nanang. Ang saan ka day nga adda a mabayag ti panagadal mo, no kasta? Ano sa kun Adamot dagiti tarakin nyo ababoy. O di ilako yun to. Isupay ang makatulong kanyak iti panagadal ko. Dahil arungain ko ngayon ka, Soledad. Awan ka di pa yung namnamag? Pangasin pa di ata ka siya nak. Tapno di mo mat ko na. Adda namnamam. Ngam saan kumapay nga ita. Ikanak pa'y iti sumagmamano agundaway. Oh, maragsa ka nak. Tada nga rot namnamakin ka. Makitak ngamin anapingat ka nasingpat ka. Kaskan ka ti arapaap ko nga agbalin ang makatakunaynay ko iti biyag, Willie. Pakaragsa ka klaw na ti parang ibagam nga adda namnamak. Ay ayatin ka unay, Soledad. Itata nakaturpos kan iti senior high. Ikarigatan ka pagtuluyan iti syudad. Tawan kat nga rod ti universidad dito'y ili tayo. Agpay so apagtuluyan nak, manang. Wan ading ko. Ikagumaak. Ngam ikarim nga igaud mo ti agadal. Amumat abasit laang ti sweldo akas crew ti fast food dito'y ili tayo. Agabangak nga rod ijay syudad, manang. Wan alangan mat nga ag-commute ka kat medyo adayo. Agbalinak mat nga rod a city girl, manang. Ngam agadal ti papanam ijay saan kat ama pa nagpasyar. Di mo ko masayangan tirigat ko amang papaadal kan ka. Iyamanak, tauray basit ti sweldom ako nam. Pagadalan nak ijay syudad, manang. Nanang, adda na kadamagak nga agadal kanumat ni Verna ije syudad. Ay, hindi ka di sulidad ti magpaadal. Saan mo ta makatrabaho ni tatang na? Tanakaro ti rayuma na, ken agtagibalay mo't ni nanang na. Isu siguro nanang. Imbag kada kayo taado ti baboy yo. Ken adapay trabaho ni tatang. Sige, tamapan kanto itulod ije terminal ti boss, taag pasyudad ka amapan ag-enroll. Dito yan ti pagtugawam, iti unag ti boss nga agpasyudad. Makitam ka diti imunag, nanang. Da Verna, ken manang Soledad. Ay, dito yan ti pagtugawam. Dito'y unag ti boss nga agpasyudad. Nanang, makita yo ka diti imunag. Da Verna, ken manang Soledad. Agpayso nga rod, amapan mo't ijay syudad day tangag tatakaw. Nalabit tadamot dakkel abag na. Pagabangan na nga tangay. Ay, ti amok kat adda kabagyan ti ama na ijay syudad. Nalabit nga ijay nga agabang. Nalakla ka siguro ti abang da ijay. Imbag man taada kabagyan da ijay syudad. Apay nagrupangat ka man dito unag tibas. Jak sa makapagtagpal.
Kamatag santiro padagita agina. Anya ka di manan ti pagrurudam. Kitaam iti tugaw iti makanigid. Dafe kanti inana. Saan ka manan nga agaramid iti pakadadaalam? Saan ka di amapan ka agadal? Saan ka kumamanan ang makiapa? Lapdam day tariknam. Awan tinasayat ang masakbayam no kastam laeng. Ay anak ko, kita analaing dagita gamit mo Amangan no addan tumanan agpukaw. Wala nang. Saan ko nabaybay ang dagiti gamit ko? Rumbang lang. Di mo laamaw. Amangan no agtatakaw iti aglawlaw mo. Kaslada pang pangagan na. Pangaasim taliklikam ti makiapa. Awan pagbayad ko no mamulta ka manan. Wanan, makapasuron niya min dagita. Nang runa day tabakat. Ano sam, tasi ka ti makabasol. Disiplina am ti bagim ko nakmanan. Imo na ganti driver kan konduktor. Dandanin agrubot ti bus. Sige, tarumarak nga rodan. Agsingsingpat ka, Sige kita dagiti gamit mo, tarumwara ko, anak ko. Agandaran ti boss. Wala nang. Saan kayong agdanag? Suron kundi tabakat. Agpangpangag. Inturon kon di tarwangan ti boss tapno may pasubsob. Naipalugan mo ka din ni Verna, anak ko. Wala nang. Amuyo ka di. Anaglugan mo't danana Eva kan fe itibas? Agpasyudad nga tamot ni Eva, anak ko. Saan nanang? Nakitak nga imulog, kalpasan nga imulog akmat itibas. Kan inanawak itay ni Verna. Takayat na akamot ang dagiti agina. Ay unay lagi din ni Verna. Agaramid ka di manen iti paggastusan. Imbagak nga rod kan kuana, nga awan kwarta pagbayad ko no mamulta manen, nanang. Imbaglakit din tarimwar iti kwarto na idi inayayom. Awan nga rod, nanang. Kan sapay kumaa, tamapagadal ko pa'y. Sapay manulaang mo ti sweldo. Mala, ilako kunti kadaan na kwentas ko. Taisupay nga aramaten na nga agadal. Anya? Sapay tawid yumot day jay, nanang. Sana bali anak ko, basta mapagadal talakit din. No addalaeng dito'y balay, awan tinasaya at amasakbayan na. Sapay addasadsadot na. Mapan kakadimanan iti ayan ti ararmam, bro. Wen bro, mareng nasaya at ti maganap ko ita. Narigat no sumuko akadagos bro. Wen, ket kumusta di kaya tayo atulungan? Ni Verna. Imalis mo ti pagadalan na. Iswa sa bali a pagadalan ti pagturpusan na. Di na kano kaya ti sumrek iti sigo na pagadadalan na. Iso nga nyakar ni Solidad. Day tangarod ti imbaga ti kabsat na. Hindi may na impakada ti kabsat na. Madlaw ko anasingpat mo't day di ak Solidad. Agpili ak ay ti saan anasingpat. Ha? Mamati ak iti pangas mo, bro. Ha? Hello, anak. Kumustan nga iti kolehiyala? Ay saan ka kadimot lang amarigatan? Saan mo at nanang? Nakitak ni Verna iti universidad nga ayan ko. Sa bali laang akurso ti alalaan na. Ay, anya ka di akurso ti alalaan na? Iti education building matinapanan na. Masigurado ka kinamaestra ti adalan na. Kasta ka de. Imbag no di naman ang takawan dagiti kaadalan na ijay. Amok pa yun ngay nanang. Gaya maktimay sa makitkitak akaadalan na. Kat maamuak, no taktakawan na ida. Sige. Kat agan-anad ka dita. Kan agadal ka, anaimbag. Hello, Verna. Nakaawag ka mat. Kumusta ka ditan? Mababainak dito'y. Tanagpipintas ti cellphone dagiti kaadalak. Idinto asyak kat kay padlang manang. Ano sambasitan? Tati pagmatrikulam ti ad-ad na nga isakad ko. Umut-utangak pa yun no kas nga agbayad kay ti abang mo dita. Diyak pa yun iruruar ti cellphone ko dito'y pagadalan. Ano sama tap na makaadal ka? Makaawag ka lakit di, mabalinan.
Iremedyong kumati gumatang iti cellphone ko manang. Kasapulak unay. Gumatang kanto no da trabaho. No ita, awan pa'y ti igatang ko. O sige, bye. Naisamat kamsat mo ti mawag, Soledad. Wen tatang, marigrigatan da tao ang mangisaksakad iti panagadal na. Ibaganakit din nga igatangak ka no iti kabarbaro a cellphone na. Saan ka di a cellphone natin naramat na ngay mawag? Wen tatang, nga mabain ka no, ta isulaang ti keypad ti cellphone na. Kayat na ka no, jay touch screen. Igatangan nyo iti kayat na a cellphone. Ni, anya nga iti igatang ko tatang. Nang nangruna pa'y mo't nga ibirukak di pagmatrikula na. Dagiti babayadan na iti pagadalan. Kasanon, no iso lang agpaisaon ti sana touch screen ti cellphone na halaman. No kayat mo nga igatangan iti touchscreen a cellphone, mangtad ka nga rod iti igatang. Mangin insulto ka kade. Amo matadyak makatrabaho. Amumot lang ayam asaan ka makatrabaho. Apay nga rod apanuynoyam ti kayat ti anak mo. Kat may sulangan tagsil-cellphone iti kasjay. Ay, makatext kan makaawag lakit de, mabalinon. Saan ka day anang nangruna ti panagadal na? Saan nyo ang mawatan ti kasasad na? Agpada kayo asaan ang makaawat. No adalakit diited mo apaggatang iti baro a cellphone, ora mismo inak gumatang ang amawan mo. Apay analiday ka. Ala ka di may tulong ko? Dandaniman nga minan ti panagbabayad ni Verna iti pagadalan. Saan nga umanay ti kwarta? Tagimata nga kiti agas ni tatang. Pautangan ka, tadapay matkwartak dito eh. Agpaiso? Pautangan nak? Ada nga agpaiso kwarta ni nanang. Ngam no day di akanayon ti aramatan ni Verna, maibus sa dagos. Nagrigat nga paiso sa pulan ti kwarta. No adaman, nagbiit mo't ang maibos. Nangrona, no saan nga amungan inutan. Day tangarod ti madlaw ko iti kabsat ko. Di na ammo ti agimpad. Nakagasgastador. Ada nakadiso a cellphone iti lamisaan. Awan tao. Kartengak nga alain. Katrumuarak dito eh. Mapanak iti siyar. Tay katak adagos ti SIM card na. Partakak nga i-off. Tapno awan makaawag. Ang mga numadlaw da nga igam ko ti cellphone. Adamat lang ang cellphone ko sa bali. Pabaliwak to ti casing na. Kan isukat ko matan ti SIM card ko. I-reset ko adagos. I-delete ko amin na karga na. Malagip ko nga inlakom ti kwintas mo. Gumatang ka iti cellphone ni Berna. Kat inton pa nagbabayad manen iti abang kan matrikulan. Mabalin na kaday apagbayad ti cellphone. Diyan sweldo ni Soledad ngay. Agsweldo tamanan Manumot lang ngay ti sweldo na. Awan lang arudan ti mabatbatikan kwa na. Tulungak mo't atakaasi di anak mo. Nagadukat ni bagamon. Maibibos manen ti agas mo. Anya ngay ti gatang mo. Panunutan mo't manupay atawon nga agadal ni Verna. Saan ang makatawon laeng? Pasensya kan no naurnungan ti utang ko kan ka, Willie. Saan ka matasing singiren? Apay ang madanagan ka? Agyaman ak unay. Gapo iti kinaanos kan kinasingpat mo. Ad-addan anapatag ka unay kanya. Kasta ti panagayat ko kin ka, Soledad. Sige. Sungbatan ka. Ngam kiddawak asaan pa'y kumaakalay sa ti ibagam. No kasta... Ang yamalak, Soledad. Bagkating naman nga isala. Di nagpagkatan. Ang mga numaimbatan nak. Saan ka amay patang? Napigsak amang bagkatkan ka. Apo. Aginggat lapayag ti isem mo, bro. Anya ka diti makagapaw. Talaga naragsakak.
Ta sinungbatan na kun ni Soledad. Oh, kaya't mo asawan. Da kayo ni tinasingpat abalasang? Congrats, bro. Phone bro, da kamin. Si Kaman tinataar. Ada ka din napasungbat mo at bro? Ah, si kamot, bro. Kasano ko mga adda mapasungbat ka, bro? Kahit jakmot masangot ti agaram. Kahit mo ka ti malakaya na baro? Baak kun kunadan tukin kan? Ay, agar maktumot tapno sa anak amalakayan abaro. Mangkit akto iti mistisa. Wano tay Amerikana. Imbaglakit din. Tanalaeng jay technician anang baliw kadagiti linaon ti cellphone. Inikat na amin. Mga ramidak iti Facebook account ko. Tag Facebook ak manmet. Jak pailaang mapanidya pagadalan. Nagganas kayam tag Facebook. Ado ti maam-am mo no maki-Facebook friend ka. Nagmayatan. Hello, anak. Nalpas ka din ti examen niyo? Wa, nanang. Madamag ko man. Adda ka didita ni Verna? Saan ka day nga agad adal mo't dita syudad? Diyak namin makitkita. Dinamag ko iti kaklase na. Kat saan ka nung matasumsumrak? Day, awan mo't ti makitkitak dita oy. Apay nga saan asumsumrak ako na ti kaadalan na. Asidag kami ngamin iti kwarto diti boarding house. Iso madamag ko no daduma. Diyak mo't makitkita dito'y anak ka. Ay, diyak mo't ngamin mapmapan ija balayda. Apay nga saan asumsumrak. Saan pa'y anak ka-examin? Ay, kasta ka day anak ka. Amang ano adalaang mo't napanan na. Ne, apay nag-awid ka anak ko. Saan ka di nga da trabaho? Adan sa kano faulty wiring iti pasdak nga ayan ti trabaho minanang. Nauram ti pasdak. Kaya't mo asawan. Awanan trabaho, manak ko. Huwag nga rod nang. Diyay pa'y mat fast food nga ayan ti pagtrabahuan mi tinapuuran. Ay, kasano tayon nga anak ko. Sapay bastitan tinabati iti naglakwak iti kwintas ko. Kapilitan ang agsapulak iti sabali at trabaho, nanang. Adda tao. Ingkaman kita no asino anak ko. Wan nanang. Sino ti... Ha? Willie? Agyaman nagtada ka dito eh. Idinadamag ko anauram ti pasdak, nagdanagak. Kasangsangkot na launay baro. Basta awak no apay asimangpet. Tagayam, nauram ti pasdak nga ayan ti trabaho na. Agyaman tayo tawan na eraman na tao na. Wan mo't di abarok. Kapilitan ngagbirok iti sabali at trabaho na. Padda kaluklok at fast food chain iti syudad na. Ha? Agpaiso? Agam adayo ijay syudad. Agabang manen iti pagyanan na no ijay baro. Saan ka di nga da boarding house ni Verna ijay, nana? Adda kaluklok at fast food chain iti syudad, nana. Agam adayo ijay syudad. Agabang manen iti pagyanan na ijay baro. Saan ka di nga da boarding house ni Verna ijay? Aywan gaya man ako. May mayat manen tapno mabantayam ti kapsat mo. Sigurado ka din nga alaandak di ta ibagbagam a fast food chain, Willie? Sigod ka adalak ti manager. Sigurado nga alaanda ka. Tanay baga na a-hiring da iti empleyado. Nasingpot da dyan. O sige, mapantangarod adagos. Barang di da pa'y nakaala iti empleyado da. Adda kanumot iwaro-aras ni Eva. Asaan kanon asumsumrak ni Verna ije pagadalan. Ha? Nakaamuan nyo iti dayta nanang? Kasano ko mga amo dayta ni Nana Eva? Saan nga taamay may sa ti pagadalan dakin ni Fe nga anak na? Ha? Maamwak to ti amin, no makapanak ije syudad, nanang. Kaano ka kadi ama pa ni ije syudad?
Kuna ni Willie nga inton bigat mo't laang nanang. Ay, sapay la kumat at chismis laang ti agwaro-ara sa adama ganak ko. No agpay sumanday ta, sayang ti kwarta nga impaw-paw it ko, kan tinaglakwan nyo iti kwentasyo. Diyak laamon asawan, nupod numan day ta nga iwaro-aras ni Eva asao. Imbag man ta nakaumay kayo diti boarding house ko, nanang. Ay, umayak mo't agpasyar dito'y syudad Ay, nabayag ajak imimay dito'y kay. Awan klasik inton bigat, nanang. Kadwaan kayo agpasyar. Ay, win man nga rod, anak ko. Ay, win gayam. Agpaiso ka day. Asaan asumsumrak ije pagadalan nyo day ja Averna. Idi saan ko na makitkita iji pagadalan. Dinamag ko iji kaadalan na. Kat na ibaga na, asaan ka nun asumsumrak. Ay, anya ngay nga rod ti aramiden na dito'y syudad. No saan asumsumrak ijay pagadalan. Dayta tijak ammo, nanang. No sana pod no ti warwaras ni Eva asana sumsumrak ni Verna. Abangan no mapagsasawak na ija chismosa. Lapdam tabagim. Amumot nga uray babae laang ka napigsa. No induron na kangay. Napigsa at talaga jidila na ngagmarites. Si kangay. Saan mo unay amayadang dagiti sakam? Gaputad da diferensyanan sipud na aksidente ka. Sapay agrayuma. Makapasuron na dya babae. Kasanaw no pud no timbaga na. Ay sayang ti kwintas ko ngayon lakok. Awan nagmamaayan na. Imbag kita saan ko nga inted. Amin tinaglakwa. Manong dagiti natakaw ko a cellphone dagiti kadalak. Ikabil ko dito'y sirok ti kama. Tapno awan makakita. Inikat ko amin na SIM card Ang kasano nga tanda ito Idi na ibaga ti may sa akaadalak ang nakita daan nagalak iti cellphone. Sana ko na simsimrak. Tama nga no may waras asyak tinangala. Ay, na-enjoy ko matan tinagsil-cellphone. Andatan di syudad. Agdiretso ta kadi iti ayan ti pagaplaya. Mapanta pa ibati ti bag ko iji boarding house ni Verna. Sa maysa, mabisina kon. Intapay agluto ijay. Tasatan tumangan. Sige. Adayo ka di dito iti boarding house na. Asidaglaangan, mabalintan apagnaan. Anda nga ta ijay ti kabsat mo. Amangan no day ti pagadalan. Padason ta kitaan ta no ada ijay. Alangan mo't nga itugtugot tatoy dakkel abag ko iji pagaplaya kiti trabaho. Mapantang rodan. Munto'y tabag mo, tawitan. Apay nga da kayo dito'y syudad. Apay day tadakkel abag. Nagtaray kayo kadi? Ha? Anya nagtaray asasawam? Agbiro ka kiti trabaho dito'y syudad. Trabaho? Kat jay trabaho ngay, jay ili tayo? Nauram ti pasdak nga ayan ti trabaho. Awanan ti trabaho. Kasano ngayon ti panagadan mo, no jak agbiro kiti sabali apanggadak. Apay nga dito'y boarding house ko tinagdiritsuan nyo? Ni, nalipatam samot tan asyak ti agbaybayad iti day ti a boarding house. Paunagan na kami pa'y, taibatik pa'y ti bag ko. Ha? Ay, sige, umunag kayo. Ala, adtoy, ingkapay gayam gumatang iti mailuto amasida. Mangantayo pa'y, sakbay amapan kami iti pagaplaya. Adapay basit papanak. Agsub ni akmat lang dito inton madamdama. Mabayagan ka kadi iti papanam? Saan? 30 minutos ko lang siguro. Andala mapan ko kasao may papaniti trabaho. O sige nga rod, aganad ka iti papanam. Imbag lakit din ta nakalukat ti boarding house ni Verna. No anda iti pagadalan, urayan ta nga agingkat sumangpad. O sige, honey, ha? O sige. Pimanawan ni Willie. Ang apay ngay nga adda ni Verna dito boarding house na. Saan asimrek?
Ikabil ko man pa itibag ko iti sirok ti kama. Ni, ni chikas lang nadalapos tibag ko iti sirok. Kita man. Cellphone dagitoy. Nagalamanan ti saan na ako kwa? At iti ginatang ko alamos, manang. Apay dagitoy a cellphone? Nagala ka manan iti saan mo ako kwa? Ala, ingkay subli dagita. Manang, gapo ka dagita. Saan ako nasimsimrek. Ang mga nonya ti aramidan da kanya kay pagadalan. Kababain. Amom gayam akababain. Ngam apay ngay naramid mo! Nag-uutangak. Nag-overtime-ak. Takno adala ang aramatam. Inla ko pa yan ni nanang ti kadaanan a kwintas na. Ngam kasto'y tinaramid mo? Saan ka simsimrek? Sayang ti bannog kan arapahap ko para kan ka. Di mo pa'y tinulungan ti bagim. Umapalak namin ka dagiti nagpipintas a cellphone dagiti kadalak, manang. Kaputa umapal ka. Nagaramid ka ti sana may parbang. Di mo pinanunot ti sakripisyo mi kaninanam. Anya tinapasamak. Apay ngagsinsinangit kayo ngagkapsat. Apay na kita nagado a cellphone. Dahita ti pagsakitan tinagam ko, Willie. Saan ang nagadal tinaramid na? Nagalala iti cellphone dagiti kaadalan na. Kat saan gaya man asimsimrot pay? Nalapos to. Saan kan ka iladingit? Nakasaok ti gayam ko a psychologist. Mabalin na kano ka sa Univerna. Psychologist? Saan ang nagbagtit? Imbagami ayang agbagtit ka, ading ko. Kasauna ka laeng. At nalang damagan nakin ka. Saan ka ngagbagtit? No kayat mo asumaya at tibiyag mo. Tong palam tin sinasing ni Willie. Wano, kayat mo asarsarong karan da kalaangan iti pagbaludan. Pagbaludan? Mabalod ka di? No itultuloy mo ti kasta nga aramid mo. Mabalod ka talaga. Makiasawa akon ka ni Willie. Tamakamukan iti biyag mo. Nagsakripisyo ak. Ngam di nakpulos kinaasyan. Hello, Willie. Ayan ka diti bagbaga matulungam. Ikaw yung kuminto dito opisina mabigat, bro. O sige, bro. Adak dito yung bigat. Awan appointment ko. Ada ka ti posibilidad na ngagbalbali yung, bro? Adda, nang runa, nutulungan ti tao, ti bagina. Parikot da nga minti ugali na nga agalalatan ti di nakukwa. Disiplina, kan pamagbaga ti kasapulan na, bro. Kang runaan ti amin. Ibaga, aday ta nga aramid, kat may sa klase ti basol. Agsarita ta ita itinalapat. Ita tadi kan sumsumreg. Kayat mo ka diti agawid, tamakitangdan kalaangan nga agsek ka. At dagpatpatangdan ijay. Ngam inton malpas ti panagsesek ka, awan manen ti pakitangdanam. Diyak kaya ti mapan makitangdan nga agsak ka, manang. Anya nga ro ti aramidom ditoy. Alangan mo't amaturog kan mangan kalaangan. Diyak pa'y kaya ti agawid. Saan mo anam namaan, apakpakanon kalatan dito syudad? Pagad-adalan ka ngamin, ngam sabali mo't tinaramid mo. Hello, anak. Kumusta ni ading mo dita? Pudno ka diti chismis? Pudno, tatang. Nagalala iti cellphone dagiti kaadalan na. Kan saanan asimsimrek pa iti pagadalan. Saan na simsimrek, kunam? Wan, tatang. Gapo iti surun ko, tamasayangan ak iti gastos kan bannog ko. Nadiswa ko na. Apay ngay adin iswam. Di kalamasyan iti ading mau. Anya kumangay ti aramidag, tatang. Agkatawa ak iti pananglukluko na kada kami kaninanang. Mabalin mo't alapdan na ti bagina nga agalalatan iti kukwa ti sabali a tao. Anya ngay taramidin tayo ita. Diyak amo, tatang. Ngam makiasawa akon ka ni Willie. Makamumutan iti biyag na. No kayat na ti agadal, agtrabaho, tapagadalon na ti bagina. Anya?
Makalagipon ang makiasawa di na singpet nga anak ta. Gaputan nasaktan iti inaramid ti kapsat na. Saan pa'y kumaamak as asawa Kasano tayon? At dakarbengan na ang makiasawa. Taadan iti husto nga edad. Mabalinkit din aparitam ang makiasawa. No kasta agawid ka din dito ni Verna. Nanya pa ingay. Agbirok mo't iti trabaho na. Alangan amangan maturog laang ti obraan na. Saan tamat ang maipaay dagiti aramaten na para iti bagina. Anya nga ron ti masakbayan nan ngay. Anusan na ti bunga ti aramid na. Pagad-adalan, ngam di na mo't inggaed. Ay, awan pabpabasulan na. Nalpasan ti oras ti trabaho. Mapantayon iti guidance counseling office ti gayam ni Manong mo awili. Saan ko man manang? Kamabain ti mapan iti kakasta. Saan akababain ading ko? Ti kababain kat ti agaramid ka manan iti saan anasaya. Ikaw gumaakon ti agbaliw manang. Ngamin anon nga imbagam dayta. Anya ti kayat mo? Mapanta iti ibagbagak? Wano yung pakik ti lupot mo kat agawid kan ijay balay itamot laang. Anya nga iti aramida kay balay manang. Awan pa'y igatang ko iti shampoo, bath soap, lotion, kan aminan. Matlagayam, isong agpili ka. No ngamin agbirok ka iti trabahom ditoy, ang mga no agaramid ka manan iti saan ang maiparbeng. Sigurado a pagbaludan ti pagturungam. Imbagtay may ka diti boarding house, Willie. Ingkam ko masapulan ti opisina ti gayem mo. Asidag ti destino kita. Anya, mapantay ka din itayan ti gayem ko? Uwan ko ma. Ngam saan nga taanangina ti mabayadan? Saan? Gayem ko matday dyan. Imbagak akabsat mo ti ang kasapulan iti tulong. Sapay ko mga rod ta matulungan na ni Verna. Nalabas nga minan ti aramid na. Sayang dagiti gastos mi anang papaadal kan kuana. Ngam sabali mat gayam ti inararamid na. Saan ka kadiunay ngagparparikot? Bumakit ka anagos no kasta. Naimbaglaangan tada kay ti biyag ko, Willie. Sa anak-anak kam mali anagayat kan ka. Pinaragsaknak iti daytang imbagamani. I love you. I love you too, Willie. Naimbag abigat mo napintas adayag. Naimbag abigat yumat apo. Ay na, di nakawagan iti apo. Tasanak pa'y matunay alakay. Kasta ka di, sir. Pasensyan, sir. Sakbay nga agsarita ta. Ibilang nakamay sa akabsat. Wano, amam. Tapno maibagam amin kanya ti parikot mo. Well, ay na, di nakawagan iti apo. Tas anak pa'y matunay alakay. Kasta ka di, sir.